Manami, inanami, dohot di saluhut ruas, nahi naholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Atas nama Parhalado HKBP Kebayoran Baru, kupasahat hami mah selamat hari Minggu, madihamu saluhutna. Nang na mengikuti ibadah secara langsung di gerejaon, suang songene amanami, inanami, ruas dan mengikuti ibadah on sian bagas manang inganan nabe. Masuk mahita tu saat teduh martangyang di bagasan roha. Amin. Tapukama parminggota marede mahita sian bukwede nomor 10 ayat 1 dohot ayat 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Hurajumi akka sitaonon di hasyanganon, hirana suada do mampartimbakon, hasangapon si papataron na tuhita sogot. Haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan,
selehon madihami haporseaon na mangolu. Asa tok-tok kami porsea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa marohana yas di bagasan hami, jala pay baru rohanami jala pasitong, sepahot ma haporseaon nami, asa uboto hami mangulahon lomo ni roham, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahamu. Marede mahita sian buku ede nomor 275 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata di mingguta sadarion imasian konfesi 1956 bidu 5 kebudayaan dohot lingkungan hidup taha perseai jala taha tidak kodo parjolo ditopa debatado jolma nang inganan permianan dohot inganan pangulaonna di Portibion. Ibana dona puna sude na mangalehon hanguluan tu sude na tinopanai. Inganan pangulaon ni jolmai madi darat, laut, dohot hajak kajang. Dilehon debatado huaso tu jolmai, lao paulihon Portibion, di bagasan tanggung jawab nagok. Dilehon ibana ng parhataan, uning-uningan, parhinaloan, kesenian, dohot parbinotoan, songon ula-ula ni jolma. Songoni aturan lao mamuji debata, dalan pauli-ulihon dohot pajagarhon, persaoran ni jolma, asa lampatar, marbungaran harajaon ni debata marhite kebudayaanna. Alai situlaho do kebudayaan na marlaok hasi pelebeguon dohot na maralo tuhata ni debata. Paduahon ulaon ni Jesus Kristus paluahon jolmai nasa natinopai songon Portibion sadiri. Marhiteon tahatidak kodo tanggung jawab ni jolma panguluhon sude na tinopani debata asaboy ibana mangula hipas dohot marsonang-sonang. Taalo do aka usaho na manegay lingkungan marhite na manutungi dohot manabay hau ditobak manang harangan. Taalo do aka usaho na mga litohi aek dohot awang-awang nang aek panirisan na marisi racun sian aka pabrik-pabrik marhite naso mga turehon halalaho ni aek panirisani dohot pencemaran udara pola gabe manegay aek si inumon dohot parhosaon ni jolma. Imasahat na rap mangidogogo mahita tutuhata debata mangulahon patik nai.
Ali Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amin. Marede mahita sian bukwede nomor 208 ayat 1 dohot ayat 2. Jongjong mahita. Tatopoti mado satta tujolo ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di banua gijang pargogo naso hatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng-leleng na do asini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay jot-jot do hami mardosa maradopon ko. Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaosyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah. Say unang paingot-ingot pangalaosyon nami. Unang alang asini roham, sayurupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosatta. Aidang adong imbar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan nagabe pitor binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana hinorhon ni panubusion na marhita-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahen habangsa
parasian, mar hite-hite haperseaon di mudarna. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Hudul mahamu. Marede mahita sian bukuede nomor 494 ayat 2. Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Yohanes 2 ayat sada rodi ayat 12. Ita jahama marsikat sorin dungi patolu arihon adong mana marbagas di hutakana na di luat Galilea jala di sima ina ni Yesus. Alai dohot ma Yesus rapon akasisiana di pio tu pestai. Jadi dunghurangan anggur nasida nina ina ni Yesus mamadok ke bana. Dang adong anggur di nasida. Alai nina Yesus mamadok ke bana. Marhua ho tuau inang dang dope rotikiku. Dunginin na ina nama mandok akapar hobas manang dia dohonon na tuhamu bain hamuma. Alai mangihuton adat parburion ni halak Yahudi adong madiri disi onom guci siat-siat dua rodi tolu poting dungi nina Yesus mamandok nasida gohi hamuma akka gucion aek jadi gok situtuma di bahen. Los didok muse tunasida tahu yang hamuma siani dungi buah kambuma tu iduk muna jadi dibuat nasida mak. Alai didai iduk niaka parhobasima aeki naung gabe anggur. Jaladang di boto haroroanna ay holan akka parhobas na manahui ay kido umbotosa gabe di joma pangolii. Jadi nina mau madok ibana saluhut jolma mangalehon parjolo anggur nadu benggat dupe butong halak asal di delehon nahumurak yaho di peopodo anggur nadu menggan rodin wine. Asaima tadana parjolo na binain ni Yesus di hutakana na di Galilea papatarhon hasangapon nai gabi porsea maaka sisianna di ibana duk salpui tuat maibana tu Kapernaum rap dohot inana akka anggina dohot sisianna laos mian manang piga ari disi. Imasahatna mertua doaka na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen.
sadai mengurusi cuma berdosai puji menyenangkan alemani siap Tanjung Maita Dimuli berhenti anaknya Tuhan Yesus. Tahati dakon maha porsiaot tai songon nahitan hina tidakon nidongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok au persea di debata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopa langit doho tano au persea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon si Maria na gabe-gabean sianton di porbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu benua toru dong ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamon di debata Jehovah amanai pargogo na suhatu dosani isi maibana pa mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au persea di ton di porbadia jaladong sada huria na badia Huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, doa dihasesani dosa, doa dihatai namadok, mulak mangulur sogot daging ni halak nong mate, dohot dihangoluan na sora sudah. Amin. Rapdo naturasna. Napatuluhon pangapulion di hari Senin tanggal 10 Oktober 2020 pukul 10 siawib di Patupa Huriat tado acara pangapulion ima tu keluarga inang desi siobing boru lubaraja sian sektor Sion jala ala nong jumolo marujung ngolu amangi ima rudi siobing jala acara pangapulioni di Patupa do marhite Zoom. Gomos pinangido haradion ni ruas ni Huriata tarlumuobi ma perhalalo do ruas sian sektor Sion. Na paupaton makatidakon haporsiaon na khusus. Na parjolo di hari Minggu tanggal 25 Oktober 2020 di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10 WIB naing Patupaon ni Huriata ma makatidakon haporsiaon khusus tu Rini Borsi Hobbing Jemaat GBI ala neng merbagas di HKBP Kebayoran Baru. Na paduahon di hari Minggu 25 Oktober 2020 di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10 WIB neng Patupaon ni Huriata mamuse makatidakon haporsiaon khusus tu Yose Sitorus Jemaat GBI ala neng merbagas di HKBP Kebayoran Baru. Na palimahon pertangyangan sektor. Na perjolo di hari Selasa tanggal 20 Oktober 2020 pukul 10 WIB Patupaon ni Huriata do pertangyangan sektor Satahi laos di Padongu mai tu ulang tahun perkawinan pa-50-hon nani asuton ni keluarga situa LO Siahan do inangi Helmin Boru Marpaung.
nama ringanan di ruang serbaguna A, Jalan Marhite, Zoom. Gomos pinangido haradio ni perhalado do ruas sian sektor satahi maddoho tisa. Napaduahon di hari Rabu tanggal 21 Oktober 2020 pukul 10 siawib, patu paun ni huriatta do muse pertangyangan sektor Sion Marhite tatap muka Zoom. Gomos pinangido haradio ni perhalado do ruas sian sektor Sion asa maddoho tisa. Napaonopon seksi remaja bajar-bajar. Naparjolo mauliate madi tuhatta denggado mardalan witok remaja napa 20 toluhon Marhite Zoom. Di hari Minggu nasalpu ima tanggal 11 Oktober 2020. Torop ni nama dohoti 70 halak ima 60 tolu remaja jala walu halak pembina. Napa duahon di Minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2020 duk sipul parmingguon pukul 8 manang pukul 10 di patupa do witok pa 24 ton do tema talk about our culture songonon ma parturena. Kalas pitu SMP mamuk kasian pukul 10 25 wib niuluhon ni Kak Hertina doho Kak Intan. Napaduahon kelas 8 SMP mamuk kasia pukul 10 wib niuluhon ni Kak Evelyn doho Kak Rita. Napatuluan kalasia SMP mamuk kasian pukul 15 wib niuluan ni Bang Calvin Simorakir do Kak Berlian Nenggolan. Kelas 10 SMA mamuk kasian pukul 15 wib niuluan ni Bang Nixon do Kak Sofia. Kelas 11 12 SMA mamuk kasian pukul 10 wib niuluan ni Kak Sofia do Kak Intan. Pinangido mapangurupuan ni akan atoras lau makirpasi akai anak kota dihorong remaja bajar-bajar asama dohoti we talk on. Napapituon rapot program dan RAPBH 2021. Di hari Minggu sadarion tanggal 10 Oktober 2020 pukul 10 tolu nang dipatupama rapot hadumuan ni akadewan doho seksi-seksi. Ima panorangnya taringa tu proker do RAPBH 2020 sada. Si paradeon tu rapok huria. Di patupa mai Marhite Zoom. Titingon gabi undangan maon tu sude dewan doh seksi. Napawaluhon PSBB DKI Jakarta. Alanunga mardalan muse PSBB transisi di DKI Jakarta mamukka minggutta sadarion tanggal 10 Oktober 2020 permingguan ni huriatta bahasa Batak do bahasa Indonesia nunga di patupa Marhite tatap muka. Zoom Marhite tatap muka menghitung protokol kesehatan do Marhite live streaming. Satu tiki na tinot tuhom muse. Mardomu tusi sagion ni huriat tama link pendaftaran Marhite Google Form. Napasiahon selama ulang tahun. Parlahalado do ruas ni huriatta pasahaton selama ulang tahun hatu tubuh do selama ulang tahun perbagason tusude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal 10 saha rodi tanggal 24 Oktober 2020. Saya tuhatta mana masu-masu. Molotung adong ruas ni huria tanaso tarsurak do peguarna di titing na ulang tahun ni di pabuama tuganup situa di sektorna manak tu sekretariat. Aka titing naso jinahawon hobar tu titik cetak sadion denggamma tajaha songonima saha ni titing di huriatta di bagasan minggu sadarion. Taingok bema maningakoni tujolo ni tuhatta. Marede mahita sian buku ede nomor 633 ayat sada dohot ayat 2 jala tapasahat ma peleatta.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria na hinaholongan ni Kristus Yesus Tuhata di hamuda mang dainang hahaanggi nang pinaribot pe. Natongon madohoti parmingguon di bagas joroon lausongoni nang disaluhut ruas ni huria nahuhaholongi hami na madohoti parmingguon ditongan di bagas tabi marhite live streaming sian gerejaon pasahaton nami matuhamu saluhut na hata horas madihita saluhut na jalo hamuma hata ni debata turpuk jamita di minggu nabadia sadarion imana tersurat di buku Ayub biddu 42 mamuka sian ayat pitu sahatu ayat 10 pitu songonoma didok disi paihut-ihut tamuma. Jadi dungsud di hata Jahoba akka hata odeng tu si Job nina Jahoba mamadok si Elipas sia teman nungatung marsi gorgor rimasu midaho dohot mida alialem si dua halaki aidak kata sitong di pabuahamu taringo tu au songon na pinabuani na posokku si Jopi nuaik pe buat tamuma dihamu pitu lobu tobur dohot pitu biru-biru tunggal jalalau mahamu manopot naposokku si Job asa dipilih kamu sada pelian si tutungon manguras samu jala ditangiakon naposokku si Jopi hamu jadi tatapokku maibana gabedang baenokku tuhamu hobar tu hauton binai munai aidang hata sitong di paboa hamu taringo tuau songon na pinabuani na posokku si Jopi dungi lau ma si Elipas siat teman dohot si Bildad sian Sua dohot si Sopar sian Naema jala di bain nasida mahobar tu hata ni Jahoba tu nasida jadi marpamuati maroha ni Jahoba ala si Job dungi humosing ma di bain Jahoba parsorion ni si Job uju na martangiang ibana mangodihon ali-alina jala nasa arta na di si Job na jolo silopit dua ditabai Jahoba dungi robima sudi hahaanggina dohot akkai botona rodi sudi donganna magodang manopot ibana laus mangas sagu-sagu rap dohot ibana di bagasa jabuna jadi didok hata sipir nitodina huhut dia pula-puli ibana taringo tu saluhut hinamago napi naroni Jahoba tu ibana jala dilehon betu ibana sakesita dohot titin sere sadabe dungi gumodang di pasu-pasu Jahoba si Job di ujungna sian na dimulana ai 10.000 biru-biruna 6.000 utona 1.000 pasang horbona jala 1.000 halodena boru-boru tubuh muse pitu anakna dohot tolu boruna gowarni boruna si hahan ima si Jemima ia gowarni paidua si Kesia
ia guarni paitolu si keren hapuk. Dungi disaduk tanoi dang adong jupang paropuan songon hinauli ni boru ni si Jopi. Jala dilehon na amanasida tunasida hauma bangunan di tonga-tonga ni akka iboto nasida. Dungi mangolu dope si Jopi 140 tahun nari. Gabe sanga dope di ida pahopuna dohot ninina pola opat sudut. Dungi mate sarimatua masih Jopi jala mahap rohana di hangoluanon ido sahat ni turpuke. Damang dainang haanggi nang pinaribot na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus Tuhata na marparsauran di minggu na badia sadaryon. Adong sada padohan madok nunga madabu laos diti patangga muse. Nunga madabu laos diti patangga muse. Padohani hamuak kadongan patuduhon sada parsorion na binolus manang na nialaman ni sada-sada halak di pardalanan ni ngoluna. Na tuari dope dia dopi sada parsorion na dok-dok HP sadarion nung ngaronguse si taonon. Marsugot nung nga marudut-udut muse akka parsorion. Songonima pengalaman hobar tu padohan ni nunga madabu laos ditipa tangga ninda. Ima sada gobaran taringo tu pardalanan ni ngolu ni jolma namadok ragamdo parsorion di ngoluan. Laos itu sada gobaran di pengalaman hidup na binolus na nialaman ni si Job di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluna. Tarbarita do si Job sahalak parhapor siaon sahalak na menjalin hubungan na macai rosu tu debatan na hinapor sea ada jala didok bahwa Job atau Ayub ini orang yang saleh sahalak paroha na burju na sodung mabayjut ni roha tudongan na. Nah hamuak kadongan na hinaholongan di bagasan Kristus sada halak didok paroha na burju maradok podongan na songoninang maradok pod debatana alay pola ikon ayon na ragam ni parsorion dak sahali dang dua hali na adong gabi suadong nagoklas ni roha di mulanai HP ikon arsak ni roha jalo oda. Nah hamuak kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus songod dia ma sikap ni akka ali-alina ripena keluargana taringo tu si taonon na diupan ni si Job. Hamuak kadongan adong may na mga rehe, adong may na manguhumi, menghakimi. Pola didok taomba ala ni dosamdo idok pak debata dohot akkada asing dope rodo nasida marsakap na yung mga puli alay dada tutusi tutu hata apul-apul na nilehon nai justru haroro nasida mabahin songo padohan nakin nung nga madabu laos ditipatangga muse laos mo musyak kahata maduduni si Job di parsorion nai apala na jumorbut
sia donga saripena da ikon patuguhon rohani si Job manian donga saripena da ikon apul-apul manian lehonon na alai ahamadidok tinggal homai Tuhan mi dang na menghibur nasi da marhiti kahatapan dohani alai justru semakin menyiksa batin, semakin madamuhon semangat di si Job na pola muruk debata aladang tikos parhatan nasida taringo tu hatani debata. Nah mo kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus Yesus tu hatta adong do padohan badok badai pasti berlalu sudedo hita uboto tardia nanidok ni hatai badai pasti berlalu jala ima sada nanaing idaot tasya turpuk jami tahun di pengalaman masa lalu nama cai pait naniai ni si Job naing patu paun di debatama dua hali silopit gok las ni roha sia las ni roha adorang sosonggop akapar sorioni ima jami taon barita las ni roha si patu paun di debata tu si Job ala parsi hohotonda makapur seai debata didok dison dua hali silopit di zalo ibanado sian akka arta naumagui sian akka yanakon namar sahid jalalaus mate di hati hai pola didok di lehot debatado tu ibana dua hali silopit bahkan dakola ni dohot gajang di umur di palumehon debata di ibana sahat tuna saur matua pola didok sampai tu opat generasi naik didalani imana dope dinikmati ibana dope kehidupan ni hamuak kadongan nahina holongan namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhata namangihut di bagasan turpuk jami taon di gobar hotuhita taringo tu sikap parange hajol maun nasai murah-murah manguhumi dakuboto hita manguhumi dongata alai mauliate ma muludang ulo hita mangulahu sisongoni jala molo ulo hita manguhumi dongata sadarion dipaingot tita unang ma manguhumi dongata dang tugas tai dang hak tai belum tentu panguhumot tai tigor alani itu gas di debatado lau manguhumi jolma hobar tuaka nani ulana alai ahama tugas ta dia ma tanggung jawab ta na parjolo di patuduhon debata marhite hadirion di si Job di jami tahun mengampuni jangan menghakimi alai mengampuni ma di bagasa turpukon boido tabere ngamanginang songo dia si Job menyikapi persoalan na niadopanna nabinahin dia kealialena jala natangi dipoda si paingo nasiat debata didok debata tu ali-alini si Job na tudui lao maho bom mabiru-biru dapotom masih Job na parjulu sahali kesediaan ni halak namar salah lau manopoti salana jadi asa gudang do jolma nunga diboto marsala dirina marhite pakulingna marhite pabainna alai say dilului do dalan pembenaran jadi dibiasakan hidup pembenaran hape sa sitongna natikos jalan adengga dia do membiasakan kebenaran itu kan dan membenarkan
menjadi itu kebiasaan daun. Nah, jadi di jami tahun si tolu halak parjolo radi lau mengaku dosana. Borhat ma dibuan ma ima aka biru-biru pelea situ tungon lautan yakonon ni sijop tu debata. Jalan apa duahon haradiun ni sijop menerima majakon halak namar salai bahkan radibana manangyakot tu debata. Sadapakta di jami tahun ditangyakon sijop do naroto lu halak madapot to nibana tu debata jaladang lalu be uhum ni debata tu natolu halaki jala si jokpe di jalo ibana mamuse sian debata didok dua hali silopit sian aka pasu na adong dimulanai. Nah, jadi didok nakin marhite jami tahun diajari dohita di manogoton parjolo dang jadi hita manguhumi dongan jolma. Alai dia mana patut siulah honota mengampuni haradeota bahkan mendoakan mereka supaya mereka juga diampuni oleh Tuhan dan berkat-berkat Tuhan setelah pengampunan itu menjadi milik kita. Nah, hamuak kadongan na hinaholongan molo tabereng tudos do pardalanan ni nguluon songo padohan ni halak satabi nanidok ni na tua-tua ia silbak-silbak di si malolong di dongami di idaho alai nasati yang belgana lohot di si malolong mi dang di idaho laus ido po da pangajaran ni Jesus taringo tu sikap ni halak Yahudi nasai menghakimi dopak donganda. Ale muliate ma dang hadok siya kita naulo sogodi. Alay di manogoton macay gomos do hata ni debata paingotok kita mari berkaca tabering maju hadiriota. Jadi sotung buti songon poda pengajaran teguran nama cai pedas dan nilion ni Yesus tu halak Yahudi unang nasa tungir nalohot na didongami di idaho alai songoni belga na dibuhimi dang di idaho ninna. Nah, hamuak kadongan na hinaholongan na marsaur di bagasan Kristus Yesus tu hatta. Ido upaid na di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu di parbangso onon di tonga-tonga ni aka parsauran di rumah tangga gudang aka persoalan-persoalan na muncul gudang aka hamaolon hinorhon ni pangalaho si songoni nakin na selalu memandang orang lain bersalah dan akulah yang benar. HP adong do padohan madok maling teriak herasohiado adong rupani molo tabereng panako gabe didok panako doau manang ada kehilangan dangi adong manamaguan gabe didok rupani audo manako ninna tidak akan mungkin luluan na do songo dia dalan boha asa malua siani unak kabotoan alai adong do hata badok sama malo ni padidi majakit ulo do madabu itadahamu do padidit amang tobing do padidit tahe oh ido mau liate ma ibo to amang do tupai ninna ate jadi sama malo ni majakit ulo do madabu. Nah, jadi dak tabu di honoton akka si songoni justru di sido dung nitanda jalan di sadaran hagaliok kahurangani tinopotam masalah bah ate. Jadi bolonunga binoto masalah iba tinopotam masalah niba. Jadi gudang donang akan natumua
dangulo mengaku salah tu akan oposo. Itu. Jalan unga agak bisa ada tabiati di orang-orang tertentu yang seolah-olah karena dia lebih tua tidak pernah bersalah. Jadi maradok pun tidak ada anak pedizabu, molo salah hita, tadok oh ya, bapak salah. Silap bapak nakin. Orang cangguk kita matuhi. Jadi natalati do si songoni nang dijolon di dana kipe tiruon nama songoni iduat to. Jadi gudang do halang di boto hodo ngau tua usia ko, ngau lele ngau usia ko ninda. Jadi gabe dibudayakan pikiran si songoni turun temurun. Molo songoni do adiga beboy maju kadido nuaing. Jala ido natabereng di tonga-tonga ni kehidupan nang di parbangson. Natarupi nuaing di tikyon. Ahape diula donganna sudah salah. Nadengga pediula salah, maju salah, mundur salah, tu habirang salah, tu siamu pe salah. Adong do hiadi alami hamu songoni. Penindasan namanya te. Molo pola songoni, maju iba salah, mundur pe salah, tu siap birang pe salah, tu siamu pe salah. Itu kan penindasan namanya. Atong tu dia nama iba kadido nuaing. Nah, hamu kadongan nahina holongan namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhatta. Jadi rikok dotong nang evaluasi introspeksi diri taringot tu hadiriota sutung mau tutu dongat tata paingot ngasalah honita HP hita di bagasak kesalahan gak bedang berubah hita. Jadi gudang dosongoni idu baina molo sai pinamana rupani adong do hahonan ni turpukon paingoton nang tua kasuduk na tumua rupani asaboy gabe teladan di tonga-tonga ni kehidupan di ngolu manang di dia pe. Jadi dulu ngagudang nang akan na tua-tua dang teladan di parange. Alay mo lihat tema porsia dua di hamu akan na tua-tua namin na hadir nuaing nang na mengikuti ibadah di tonga di bagas tabi patut jala ikon boy do pehita gabe teladan di sudut nauposo. Bayi doda. Jadi unang do satadi si tarupon nunga botar buhyon nunga marharukut si majojakon nunga teluk-teluk alai selalu nomor satu dia ka hagalion dang bui gabe tiruan di pakatayon doh di parange alai di dok gabe tiruan mahita jalaima tabudayahon hamu kadongan nahina holongan turpuk jamitaon molo tabereng di bait tema disi pauliulihon akka hasomalan nadenggan pauliulihon akka hasomalan ahado hasomalan molo di terjemahan bat Indonesia hasomalan nanidok na budaya. Jadi molo nunga ta budaya ta hasomalhon bergabus ina mahita. Molo nunga ta budayahon ta hasomalhon makosomi dongata ina mahita. Nak nuaing ahadu si budayahon oton. Tati rumah sikap ni si Job Parjolo. Kita budayakan hidup ini. Pertama, saling mengampuni, jangan menghakimi. Saling mengasihi, jangan memusuhi. Imana perjulu. Tabudayahon ma, tahasomalhon ma akan nadinggan. Jadi makasomalhon nadinggan. Ima nanang idota sian pajuun ni topik minggu sadarion hamu akadongan. Makasomalhon nadinggan. Nah, jadi segala sesuatu kebiasaan buruk mari kita lepaskan. Edward tong. Molwadong tapalua mai alai didok tahasomal homma akan adenggan. Jadi ido nan didokna bolo tabereng ibana sian arti kata budaya ahado budaya kan ido nuaing. Budaya ima na dialami sada-sada halak manang sada-sada komunitas dan ido nuaing jala gak bisa ada hasomalani secara turun temurun. Nah alani hamu akadongan didok dison si hasomal honota si budaya honota dia mah marhite jamitata akka nadenggan ima didok sian jamitaon. Nah huria nahina holongan namar saur di bagasan Kristus Yesus Tuhatta dung tabudayahon akka nadenggani dung tabudayahon akka nanidok nanakin sikap roha mengampuni
jangan menghakimi, mengasihi, jangan memusuhi, bahkan harus saling mendoakan. Didok jalo muna ma pengampunan, jala leono di debatama pasu-pasuna. Na parpudi siya jami taon, adong do hubungan na tong nang tu kesetiaan. Jadi torok do halak dangi uju tabu ba dong aku mai alai moloso hiraso tabudo mudur teratur mai babah ninna rupani. Jadi torok do halak songoni hola di parsaulian olo gabedongan alai molo adong hamaolo di sedok parukilon dan itu pitur sudi makni songgara saya tanggurunga dengan wiba parbarado HP ninna nanti. Jadi molo pola olo sada ama songoni tu ya natana tikidisi haulion ni natai holong marapi-api alai hola sedikit berkerut terpudar holong naik toridok ai idoi nataina daung bah natulaku deina dangi nataina daung natulaku deina buama pakilalani sadaina dang itu molo pola didakwa amatai inatai dang inatana di jolo ni natorop ngate saya undang madoksiak kita nasoni amin. Atau mungkin seorang ibu dangi ditiki di situ gosni amatai di si muse menjanjikan karejo nadoh sinamo nadoh na asing dan itu holong ni rohana marapi pudun alai alani na karejoi gabe sedikit moru haulio ketampanan ni amatai romuse mai natai ala pajupang doh dongan na mungkin ada masa-masa reunian yang begitu ya. Itunya suamimu? Enggak, opungkunya itu indena temuse. Opungmu alai nakin perdalamuna sokona suami istri lo. Biasalah kan sama opung juga pegangan tangan gini nggak apa-apa ina. Sadia haci mahilala matai dung dangi sigu gunai dokoni natai opunga dangi. Nah, jadi itulah gambaran kehidupan manusia. Di saat senang gudang dongan. Alai molo maul molo adong paruh kilo ni sudah makai songgara setang gurung hidup pengalaman ni si Job di jami tahun alai di dok nakin adong dotong jauh-jauh ni jami tahun tuau doh tuhamu hiduplah di dalam kesetiaan setia bersahabat sesama kepada Tuhan jala setia maupun duka maupun senang hatsi pe manang napait tonggi manang databu iduat tong. Jadi halak na setia dan itu na menikmati ya upah perjalanan itu sampai pada akhir. Hidup na didok di wahyu hendaklah engkau setia sampai mati aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota ido dakya dijanji hod debata tu halak na so setia upah si songoni. Jadi ala dido hamu kadongan teladanilah kehidupan daripada Ayub dalam khotbah ini. Sekalipun dia sungguh-sungguh menderita lebih dari penderitaan orang lain yang tidak pernah dialami oleh siapapun, namun dia setia di dalam Tuhan. Napa duahon tukpe di pale-alea donganna bahkan inatai pale-aleahon ibana alai tetap ibana setia upah yang dia terima dan itu dia dimahkotai. Dia diberkati 2 kali lipat lebih dari apa yang dia alami dahulu. Jalaido pakirimot tahamu kadongan molopeta adubia kahamaulo ditikyon ade. Dang adok kita rana so gunda, dang adok kita rana so gelisah alani situasi pandemi. Hiraso tabuto no manodong dia sidala nafta. Paujuk ko taonope dang ido dia keperdalanan di parkarejuata. Sepertinya kita bingung bagaimana untuk melangkah di 2021. Itu pasti. Jala aupe adong do pergumulaku songoni di perdalanan di ulauku di Huria. Waduh au Tuhan paujukon ulauku di 2020-an. Jala ahado nanai sipatu paukku Tuhan tu 2020 sada. Alai dang namadok gabe macohot kita bekerja berkarya untuk melayani dia tidak. Nah nanai do honon na disi dak pikira kita kita tidak akan mampu memahami itu semua. Mari serahkan hidup sepenuhnya kepada Tuhan. Dido dihadirion di Job di bagasan turpukon dak tu jolma di pasahat hadirionna alai tu debata gabe debata ma maduturi nguluna jala dinggam ma mardalan di ujungna
gabe tarpasu-pasu ibana ala kesetiaan nai mar Tuhan. Hiduplah setia di dalam Tuhan. Amin martang yang mahita. Mau lihat oleh Tuhan nunggah hujalo kami hatam di bagasan tikion. Songo dia pardalanan di ngulu ni si Job. Sian ngulu natonggi gabe pait. Alania kaparsorion. Laus romsedo hata lea manguhumi masalahon si Job alani pengalaman na paeti. Alai sabar do ibana manauni jala di pasahat tuho ode bata jala hodo alus ni tangyangna. Ale Tuhan tarida masiani gabi di pasu-pasu hodo dua hali silopit pasu-pasum di ibana dada holat di sinamot di parianak konon alai dohot di umur nagajang di paingot tohami Tuhan marhite jami taon asahu hasomal hok kami roha na mengampuni unang ulo kami menghakimi asahu hasomal hok kami Tuhan ngulu nama sitangyangan anggia taruli dia kapasu-pasu nang dongan dada holan narikot di hami ido di patuduhon hadirion ni si Job sadarion gabe dapotan ma di pengampunan ali-alena lausongoni dapotan di panupahion nang si Job pasu-pasu maruasmu saluhut na marpungot Tuhan songoni nang ruas ni huriam nama dohoti ibadao ditongan ibagas nabi apehom matangamu nagok pasu-pasui mamasu-masu saluhut nasida asa maruli tupal hasonangan nasida di portibion nang di Banuagi jang sogot sesa dosa nami mangasahon Tuhan Yesus Kristus jaloma tangyang nami amen. Tapuji matuhata marhite na marede hita sian bukwede nomor 763 mamuka sian ayat sada kuhut laus pasahat pelian. Bolo Jesus dengan milas Tatangnya koma peliata ali di bata manami na di Banuagi cang hodo haroroan ni saluhut silehol-lehol na dingkat dohot na saulibasa na mauliutus hu pasahat tamima
Sian na niliomi tu hami, pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na husus di colop. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparha sea kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami. Godang ni siloliomi tu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua geja, say pinarabadia maguarmu, say Roma haraja omu, say saut malomo ni roham, di banua to nga osongon na di banua gejang, leo matuhami sa dario kangolua siapari, sesa madusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan namardusa tuhami, unak kami togi untuk pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaur madamena tutodem. Huria na hinaholongan ni Kristus Yesus Tuhan ta. Nung ngasipul ibadah parmingguota di manogoton parmingguon bahasa Batak toba. Alani hamisian tonga-tonga ni parhalado pasahaton tu tonga-tongata horas madihita saluhutna. Mauliate.